pādaṃ bhaṇāma se. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Dvādasāyatanāni, cakkhvāyatanaṃ, rūpāyatanaṃ, sotāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, ghānāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, jivhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, kāyāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manāyatanaṃ, dhammāyatanaṃ, aṭṭhārasa dhātuyo. Cakkhudhātu, rūpadhātu, cakkhuviññāṇadhātu, sotadhātu, saddadhātu, sotaviññāṇadhātu, ghānadhātu, gandhadhātu, ghānaviññāṇadhātu, jivhādhātu, rasadhātu, jivhāviññāṇadhātu, kāyadhātu, phoṭṭhabbadhātu, kāyaviññāṇadhātu, manodhātu, dhammadhātu, manoviññāṇadhātu. Bāvīsatindriyāni, cakkhundriyaṃ, sotindriyaṃ, ghānindriyaṃ, jivhindriyaṃ, kāyindriyaṃ, manindriyaṃ, iddhindriyaṃ, purisindriyaṃ, jīvitindriyaṃ, sukhindriyaṃ, dukkhindriyaṃ, somanassindriyaṃ, domanassindriyaṃ, upekkhindriyaṃ, satindriyaṃ, viriyindriyaṃ, satindriyaṃ, samādhindriyaṃ, paññindriyaṃ, anaññatassa sāmītindriyaṃ, aññindriyaṃ, aññātāvindriyaṃ. Cattāri ariyasaccāni, dukkhaṃ ariyasaccaṃ, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, dukkhanirodho ariyasaccaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Handa tuyhaṃ paṭṭhānapaṭikāpāṭhaṃ bhaṇāma se. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Handa mayaṃ tirokkuṭakanthasuttagāthāyo bhaṇāma se. Tirokkuṭesu tiṭṭhanti sandhisiṅghāṭakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantvāna sakaṃ gāvaṃ. Bahū te annapānamhi saccabhoje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pacabhojanaṃ. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgatvā ñātipetā samāgatā, bahū te annapānamhi sakkaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvantu no ñātī, yesaṃ hetu labhāma se. Amhākañca katā pūjā dāyakā ca anipphalā, na hi tattha kasi atthi gorakkhettha na vijjati. Vaṇijjatādisi natthi hiraññena kayākayaṃ, ito dinnena yāpenti petākārā katā tahiṃ. Unnate udakaṃ vuḍḍhaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā patidevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Handa mayaṃ taṃ khanijappaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍa Handa mayaṃ dasadhammasuttaṃ bhaṇāma se. Dasa ime bhikkhave dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhittabbā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้ง 10 ประการนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ Katame dasa? 10 ประการไฉนบ้าง Vaṇṇaññamhi ajjhuppagatoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆ ของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ Parapaṭibaddhā me jīvikāti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย Añño me agappo karaṇīyoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า อาการกายวาจาอย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก มิใช่เพียงเท่านี้ Kacci nu kho me attā sīlato na upalabbhitīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ Kacci nu kho maṃ anuvicca viññū sabrahmacārī sīlato na upavadantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า สัพพรหมจารีผู้ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น Kammassakkamhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Kataṃ bhūtassa me rattindivaṃ vītipatantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ Kacci nu kho haṃ suññāgāre abhiramāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ Atthi nu kho me uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato, so haṃ pacchime kāle